Kere reunion den prome tanda, ora cu el a cabi caba tur e preguntanan cu a bini di parti miembronan di Parlamento. Mi ta kere toch un reunion na un nivel bastante halto te na e momentonan aki. Lo bay contesta ora cu nan hay diferente preguntanan y tambe mustra na unda nos ta para pa loke ta trata e maneho di desperdicio di sushi pa futuro, manera sa Gobierno a pone su dilanti cu kier ruim op y remedia den e caso aki Parkietenbos. Y nos ta den un proceso andando ya caba mas o menos seis, shete luna. Y lo duna un update riba esaki, pero mi ta kere hopi importante awe ta e hecho cu Parlamento di Aruba, y mi tin cu bisa kinanan tur e tres partidonan cu ta sostene e coalicion, pero tambe oposicion, partido avp a mustra hopi cla ariba e hecho cu mester cobra, y mi ta contento cu esaki a wordo treci dilanti no solamente den prensa, pero cu awe den sala tambe a wordo bisa cu mester cobra. Mi ta kere cierto momento esey no ta discusion mas, pasobra si bo mira den comunidad tambe, Mayoria, si no ta tur dje sindikatonan a bisa ku mester kobra pa loke ta trata rekohementu di sushi pa nos por yega na un solushon pa loke ta trata Parkietenbos i pa futuro kon bo ta bai atendé ku desperdisio di sushi. Gremio komersial a ekspresá meskos ku mi ta kere no tin un diskushon mas ku sierto momento mester bin ku loke ta trata un forma ku bo por logra di remediá e situashon ku nos tin na Parkietenbos. Esei ta e meta al fin i al kabo. No ta no ta un kueshon di si ta paga Selimar, kuantu ta paga Selimar. Ta un cuestion cu si nos tur cu ta biba riba e pida baranca aki en berdad kier cumpli cu loke un un pais civico ta haci cu su desperdicio, nos mester por atende esaki paso no por continua cu loke tin e momentonan aki na nos dump. Durante e reunion mi ta kere hopi ta preguntanan cu a bin awe mainta of den e prome tanda dilanti. Nos lo bay contesta esakinan sigur y mi ta kere cu una bes cu e contestanan bini y cu manera mi a bisa caba dos siman pasa, tres siman pasa, No ta cuestion di ta caprichoso ariba un forma di presenta e cobro of cobransa cu mester tin pa loke ta trata servicio di Selimar. Mi ta kere awe nos ta bin cu un opcion pa cu esaki, manera mi a bisa tambe. Na final di dia loke bo ke logra ta un sui generis, un Selimar sui generis, cu a wordo lanta no pa gobierno subsidia, pero pa cu cierto momento nos tur cu ta biba pida riba e pida baranca aki por kontribuí pa loke ta trata maneho di desperdisio di sushi. I e forma ku nos lo trese esaki dilanti awe ta a base di diferente rapòrt i studionan ku a wòrdu trahá durante e último tres, kuater simannan aki i naturalmente kaminda ku tur hende ta enbolbí, manera mi a bisa un ratu pasá pa nos solushoné na un forma uní. Ta papia di e huishoudelijk, ke men kasnan ku manera e lei ta bisa kaba ku lo mester kontribuí na esaki. Nos ta papia di comercio cu lo mester contribui pa por logra e meta cu nos ta pone nos dilanti. Turistanan cu tin cu contribui naturalmente como un persona tambe cu ta haci uso di e facilidad y ta y ta crea desperdicio, ta crea sushi akinan na Aruba y tur esakinan hunto lo mester por yuda den e proceso pa cierto momento e meta final cu tin poni nos dilanti. E meta final no ta pa Selimar cobra, e meta final ta pa nos por cera Parkietenbos, remedia Parkietenbos, i perkurá ku den futuro nos no ta bolbe krea un dump nobo ku nos ta kuminsá for di scratch i bai sera atrobe un sero manera esun ku tin na e momentonan aki di 22 meter, pero ku no ta bin un sistema, un teknologia moderno, nobo, duradero pa futuro nos por manehá desperdisio.